Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ali baadimmaa le ka diyaamu, Ibrahima Diba. N ko le ko doroŋ, bii n si naa, ŋa kuu le moyi n na baluwo to, n nene maŋ meŋ moyi. Ala be seedeyaariŋ a la. Caretaker cabinet ka mansakunda la ministersoolu ka i tomboŋ temporarily, n maŋ emergency kalamuta bankoo kaŋ, n maŋ a kalamuta ko bankoo kaŋ kuu le keta miŋ ye a loŋ, i se ministersoolu tomboŋ temporarily ka i kalindi. Meŋ koyita n ma, wo lem, n nene ŋa ɲiŋ fo APRC nkoolu ye, Rambo Jatta fintita naŋ, a ye n kajafi kendeke. N ko i ye ko Barrow mu fisiriwallewo le ti, janfantuŋo le mu. A be atelu le cenceŋ kaŋ koteke, ka ali je ko ali maŋ faham, ali maŋ feŋ suutee, a niŋ ali bi taa la koteke fo parliamentary miŋ diyaata a ye, a ye wo ke. He have no reason. Moo miŋ ye a faŋ keetaa, i ye i faŋo le keetaa ka ke president ti. I maŋ moo wo moo keetaa. Foloo foloo n si a fo i ye Yaya Jammeh le keetaa. Ɲiŋ siloo i ye i faŋo le keetaa. I ɲanta ke la bankoo la president ti, i faŋo le ye i faŋ keetaa. Silaŋ duŋ, muŋ temporary cabinet londi kuu le bi jee niŋ janfaalu te i to aniŋ tilimbaliyaa. Bari Mandinkoolu ko, ka a fo keebaa ye, ŋa a fo i ye le, wo ka a tara kaŋo be janfariŋ. APRC, kabiriŋ Pa Modou Mbow aniŋ Ami Jatta lem baŋ, i taata radio to, i balankaŋ nuŋ, puru ali niŋ Barrow kana kuu kafu, wo luŋ, n naata ŋa i tentu, ŋa i jayi, ŋa i niŋ baara, because ŋa miŋ suutee i la diyaamoo to, wo lem ko they are sincere. Bari bituŋ, bii Barrow ye bo ali toli tole, niŋ ali maŋ wo loŋ, n si wo fo ali ye. A ka miŋ fo caretaker government, a lafita le ali ye ɲoori, ali ye kamfaa. I maŋ a je i be i la inauguration ke la waatoo miŋ na, i ye committee minnu form, i ye committee minnu bee set up. Hani committee kiliŋ te jee i ye APRC diŋo dundi daameŋ, according to ali la spokesperson. Fulanjaŋo, APRC KMC invitation card 15, i ye wo le dii ali la. Ali maŋ feŋ je foloo. Kabiriŋ i maŋ ali bulandi organizing committee kono, wo le time ti miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta a loŋ na ko ɲiŋ maŋ atelu muta feŋ ti. Atelu bi Barrow ɲaa koto, ali mu kidoo juuto samatoo le ti. Atelu maŋ ke feŋ ti Barrow ɲaa koto koteke. Hani ali ye a kumandi to have an appointment with him, puru ali niŋ a ye sii, a niŋ ali ye kacaa. Ali be miŋ la wo solicit la, ali te wo soto la. But anyway, miŋ bi jee doroŋ, President Barrow, muŋ ne ye a tinna i ye this caretaker government form, kaatu emergency te bankoo kaŋ, n maŋ a moyi ka a fo ko kuu le keta miŋ ye a loŋ ko wo le prompt to do this. A lafita ali neenee la le, a bi naa député carte fayoo miŋ ɲaasii kaŋ teŋ, député carte fayoo miŋ be a kaŋ naŋ, puru ka make sure a se siiraŋ jamaalu soto, niŋ a ye wo siiraŋolu soto, a te Gambiyankoolu faŋo le muta la feŋ ti, a be Gambia faŋo le waafi la to foreign countries. Ali la dinkiraa kendoo. Barrow mu businessmanoo le ti. Businessmanoo, i ko business is all about interest. Itelu la interest be daameŋ doroŋ, i la businessoo bi taa la noo ɲaa. Wo mentality siifaalu be Barrow la. So, a ye APRC nkoolu use jaŋ ne aniŋ party doolu bee kafu 11. A ye wo le laa a faŋ kaŋ, puru ka ɲiŋ mansakundaa ɲini. A be daameŋ, kuwolu botota a bulu le, a buloo faata, a maŋ a loŋ a be miŋ ke la, a ka a fo moolu ye ko a be government of national unity, a be wo le form la jaŋ. Well, I don't know whether people are not united at the moment or not. Muŋ ne ye a tinna i ye a miira ko people are not united? I ɲanta wo le loŋ na foloo. Bayiri ite ko i ye moo 400,000 ne soto. But still you are looking for unity. Why? Muŋ ne ye a tinna i ye a miira ko people are not united? Bari moolu te toolee ti, moolu te moo barakantaŋ ti, moolu te moo fuuriŋ ti. Anduŋ, niŋ i ka moolu moo barakantantoo jiibee le, i ka moolu moo fuurintoo jiibee, that's unfortunate. So, muruŋ naŋ moolu kaŋ, I ye a fo moolu ye ko muŋ ne ye a tinna ite ye a miira ka a fo ko people are not united. Ite ko i ye APRC soto, i ye kafu 10 soto, hani saayiŋ ite, you think people are not united. Anyway, APRC-nkoolu, I'm sorry, but ŋa a fo ali ye le, Mandinkoolu ko ka a fo moo ye ŋa a fo ali ye, wo ka a tara kaŋo be jamfariŋ. N ko ali ye ko ali kana Yaya Jammeh la patiyo waafi. A fuuta ɲaa wo ɲaa, a ye a niyo le laa ɲiŋ patiyo ye, a ye kili kolomoo le sika, a bi naa foo la a niyo la, fo a keta president ti. Niŋ a bota jee, a la a la patiyo muta. Barrow ye ɲiŋ fo ntelu ye le de, a ko a be ntelu la patiyo teyi la le. Wo ye jusu kutoo le dii ntelu la, m be a fo la i ye ko i te ɲiŋ patiyo teyi la noo, ɲiŋ patiyo mu baraka patiyo le ti, duwaa jaabi patiyo le mu. Ɲiŋ patiyo le ye ite ke kuu ti. Ka a fo faŋ i be ɲiŋ patiyo teyi la, wo maŋ ɲaŋ na bo la ite daa kono. I ɲanta le ye a fo astagfirullah. But anyway, ɲininkaari fula le ŋa wolu doroŋ ne soto bii Alijumoo la, wo le muŋ ne mu caretaker cabinet ti, anduŋ muŋ ne ye a tinna fanaŋ i ye a moyi ka a fo ko you need cabinet of national unity, i be wo le set up la. Muŋ ne ye a tinna i ye a moyi ko people are not united? Moolu maŋ ke fulaŋo ti, kana moolu yabu. Baraka. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ali baadimmaa le ka diyaamu, Ibrahima Diba. N ko le ko doroŋ, bii n si naa, ŋa kuu le moyi n na baluwo to, n nene maŋ meŋ moyi, Ala be seedeyaariŋ a la. Caretaker cabinet ka mansakunda la ministersoolu ka i tomboŋ temporarily, m maŋ emergency kalamuta bankoo kaŋ, m maŋ a kalamuta ko bankoo kaŋ kuu le keta miŋ ye a loŋ, i se ministersoolu tomboŋ temporarily ka i kalindi. Meŋ koyita m ma, wo lem, n nene ŋa ɲiŋ fo APRC-nkoolu ye, Rambo Jatta fintita naŋ, a ye n kajafi kendeke. N ko i ye ko Barrow mu fisiriwallewo le ti, janfantuŋo le mu. A be atelu le cenceŋ kaŋ koteke, ka ali je ko ali maŋ faham, ali maŋ feŋ suutee, a niŋ ali bita la koteke fo parliamentary miŋ diyaata a ye, a ye wo ke. He have no reason. Moo miŋ ye a faŋ keetaa, i ye i faŋo le keetaa ka ke president ti. I maŋ moo wo moo keetaa. Foloo foloo n si a fo i ye Yaya Jammeh le keetaa. Ɲiŋ siloo i ye i faŋo le keetaa. I ɲanta ke la bankoo la president ti, i faŋo le ye i faŋ keetaa. Silaŋ duŋ, muŋ temporary cabinet londi kuu le bi jee niŋ janfaalu te i to aniŋ tilimbaliyaa. Bari Mandinkoolu ko, ka a fo keebaa ye ŋa a fo i ye le, wo ka a tara kaŋo be janfariŋ. APRC, kabiriŋ Pa Modou Mbow aniŋ Ami Jatta lem baŋ, i taata radio to, i balankaŋ nuŋ, puru ali niŋ Barrow kana kuu kafu, wo luŋ n naata ŋa i tentu, ŋa i jayi, ŋa i niŋ baara, because ŋa miŋ suutee i la diyaamoo to, wo lem ko they are sincere. Bari bituŋ, bii Barrow ye i bo ali toli to le, niŋ ali maŋ wo loŋ n si wo fo ali ye. A ka miŋ fo caretaker government, a lafita le ali ye ɲoori, ali ye kamfaa. I maŋ a je i be i la inauguration o ke la waatoo miŋ na, i ye committee minnu form, i ye committee minnu bee set up. Hani committee kiliŋ te jee i ye APRC diŋo dundi daameŋ, according to ali la spokesperson. Fulanjaŋo, APRC KMC invitation card 15, i ye wo le dii ali la. Ali maŋ feŋ je foloo. Kabiriŋ i maŋ ali bulandi organizing committee kono, wo le time ti miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta a loŋ na ko ɲiŋ maŋ atelu muta feŋ ti. Atelu bii Barrow ɲaa koto, ali mu kidoo juuto samatoo le ti. Atelu maŋ ke feŋ ti Barrow ɲaa koto koteke. Hani ali ye a kumandi to have an appointment with him, puru ali niŋ a ye sii, a niŋ ali ye kacaa. Ali be mee la wo solicit la, ali te wo soto la. But anyway, miŋ bi jee doroŋ President Barrow, muŋ ne ye a tinna i ye this caretaker government form, kaatu emergency te bankoo kaŋ, m maŋ a moyi ka a fo ko kuu le keta miŋ ye a loŋ ko wo le prompt to do this. A lafita ali neenee la le, a bi naa député karte fayoo miŋ ɲaasii kaŋ teŋ, député karte fayoo miŋ be a kaŋ naŋ, puru ka make sure a se siiraŋ jamaa le soto, niŋ a ye wo siiraŋolu soto, a te Gambiyankoolu faŋo le muta la feŋ ti, a be Gambia faŋo le waafi la to foreign countries. ali la dinkiraa kendoo. Barrow mu businessmanoo le ti. Businessmanoo, i ko business is all about interest. Itelu la interest be daameŋ to, i la businessoo be taa la noo ɲaa. Wo mentality siifaalu be Barrow la. So a ye APRC nkoolu use jaŋ ne aniŋ party doolu bee kafu 11. A ye wo le laa faŋ kaŋ puru ka ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ. A be daameŋ, kuwolu botota a bulu le, a buloo faata, a maŋ a loŋ a be miŋ ke la, a ka a fo moo le ko a be government of national unity, a be wo le form la jaŋ. Well, I don't know whether people are not united at the moment or not. Muŋ ne ye a tinna i ye a miira ko people are not united? I ɲanta wo le loŋ na foloo. Bayiri ite ko i ye moo 400,000 ne soto. But still you are looking for unity. Why? Muŋ ne ye a tinna i ye a miira ko people are not united? Bari moolu te toolee ti, moolu te moo barakantaŋ ti, moolu te moo fuuriŋ ti. Anduŋ, niŋ i ka moolu moo barakantaŋo jiibee, i ka moolu moo fuurintoo jiibee, that's unfortunate. So, muruŋ naŋ moolu kaŋ, i ye a fo moolu ye ko muŋ ne ye a tinna ite ye a miira ka a fo ko people are not united. Ite ko i ye APRC soto, i ye kafu 10 soto, hani saayiŋ, ite you think people are not united. Anyway, APRC nkoolu, I'm sorry, but ŋa a fo ali ye le Mandinkoolu ko, ka a fo moo ye ŋa a fo ali ye, wo ka a tara kaŋo be jamfariŋ. N ko ali ye ko ali kana Yaya Jammeh la patiyo waafi. A fuuta ɲaa wo ɲaa, a ye a niyo le laa ɲiŋ patiyo ye, a ye kili kolomoo le sika, a bi naa foo la a niyo la, fo a keta president ti. Niŋ a bota jee, ali a la patiyo muta. Barrow ye ɲiŋ fo ntelu ye le de, a ko a be ntelu la patiyo teyi la le. Wo ye jusu kutoo le dii ntelu la, m be a fo la i ye ko i te ɲiŋ patiyo teyi la noo, ɲiŋ patiyo mu baraka patiyo le ti, duwaa jaabi patiyo le mu. Ɲiŋ patiyo le ye ite ke kuu ti. Ka a fo faŋ i be ɲiŋ patiyo teyi la, wo maŋ ɲaŋ na bo la ite daa kono. I ɲanta le i ye a fo astagfirullah. But anyway, ɲininkaari fula le ŋa wolu doroŋ ne soto bii alijumoo la, wo le mu muŋ ne mu caretaker cabinet ti, anduŋ muŋ ne ye a tinna fanaŋ i ye a miira ka a fo ko you need cabinet of national unity, i be wo le set up la. Muŋ ne ye a tinna i ye a miira ko people are not united? Moolu maŋ ke fulaŋo ti, kana moolu yabu. Baraka.